Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Бу Шарипи язгъан назмуну, Магьаммат язгъан, Аллагь рагьмат этсин. Дагъы оьлюп болсун, къабуру ярыкъ болсун, кёп халкъгъа пайда берген, кёп халкъгъа илму охутгъан, иншааллагь, къабуру китап язгъан кюйде, иншааллагь, берген болар, бал болажакъ. Гьали бу дюнья чы, къардашлар, дюньяда тувгъан сонг оьлмеге тарыкъ, къабургъа гирмеге тарыкъ. Муна бу дюньяда этмесе, къабурда болмай. Муна Миграж гече, сыйлы гече, Пайхаммар кёкге чыкъгъан гече, Пайхаммар кёкге чыгъып, беш де намазны умметине алып берген гече, гёресиз, бир затсыз кёкге чыгъагъан Пайхаммар. Муна сыйлы гече де, уллу гече, къардашлар. Муна шулай уллу гечелеге, сыйлы гечелеге гелген заманда тангала къабурда табулажакъ деп айта. Шогъар гёре Шарипни назмусуна гёре мунда китапда бизин не айта экен? العمل الصالح يعود ملائكة عذاب القبور. Муна сыйлы яхшы амаллар, муна шу Миграж гечеге гелмек, мавлет охумакъ, болагъан садагъасын этмек, намазын этмек, яхшы амаллар деп айта. Муна бугюн дюньяда этеген, يعود ملائكة عذاب القبور, тангала къабургъа салгъан заманда азапны малайиклери геле деп айта. Гёмюп битген заманда адамны, китапда язгъан кюйде, гёмюп битип, адамлар гетип барагъан заманда, оьлюге жанны гийирип сорама башлай дей. Оьлю шо заман адамлар гетип барагъан аякъларын эшите деп айта. Шончакъы шо биле деп айта. Муна шо яхшы амал азап малайиклеге гёрюне деп айта. Гьали гёресиз, биз къылагъан намазлар, оразалар, садагъалар, закатлар, гьажлар, муна шулай мигражлар, шулай гелген, тангала бизге не бола экен шолар? Шолардан не пайда бола экен деп айтып, мисалы муна яза. إذا وضع العبد الصالح في القبر استوحشته أعماله الصالحة. Къабургъа, масала, бир адам, яхшы адам салгъан заманда, гелип дюньяда этген оьзюню яхшы амаллары къуршай деп айта. والصيام, оьзюню тутгъан дюньяда оразасы, намазы, гьажы, жигьады, садагъасы, муна шулай гелген миграж, яхшы амаллар гелип къабургъа адамны оьзюню салгъан заманда, гелип бары да дёрт де янындан гелип къуршай деп айта. فتجيء ملائكة العذاب من قبل رجليه. О заман о сагьатына азапны малайиклери аякъ ягъындан таба геле деп айта оьлюге сорамагъа. فتقول الصلاة, о заман аякъ ягъында ону дюньяда муна сыйынып къылгъан намазы гелип токътай деп айта. إليكم عنه لا سبيل لكم عليه. Эй, азапны малайиклери, тайыгъыз, гетигиз, сизге бугъар гелмеге ёл ёкъ деп айта. فقد أطال في القيام لله عليهما. Бу адам деп айта, эки де аягъы булан туруп, намазгъа къыла туруп, аякъларын талдырды деп айта. Сизге бугъар гелмеге ёл ёкъ деп айтып, шо намаз шо эки де гелеген малайиклер, азапны малайиклер къувалап, шо оьлюге етишме къоймас деп айта. Сонг فيأتونه من قبل رأسه, сонг айланып баш ягъындан геле деп айта. فيقول الصيام, ораза айта деп айта. لا سبيل لكم عليه, сизге бугъар гелмеге ёл ёкъ. فقد أطال ظمأه الله في دار الدنيا. Бу дюньяда исси гюнлер, яллайгъан гюнлер, ораза тута туруп, яллата туруп, оьзю ораза тутгъан, бугюн сизге бугъар гелмеге ёкъ деп айтып, оьзю тутгъан дюньяда оразасы, шо азапны малайиклери къувалар деп айта. Сонг дагъы да, дагъы да малайиклер геле деп айта. Къаркъарасындан да барып геле деп айта. فيقول الحج, гьажгъа баргъан, гёресиз, кёп акъчасын да чыгъарып, кёп уллу ёллар этип, Аллагьны уьстюне де барып, Пайхаммарны уьстюне де барып, кёп уллу йыллардан бар гьаж къылгъан бу гиши. Шо къабургъа салгъан заманда, къаркъарасындан да гьаж геле деп айта. إليكم عنه, عنه, сиз мундан гетигиз. فقد أنزل نفسه, бу напсын токътатды. وأتعب بدنه, къаркъарасын арытды, талдырды, ач этди. فحج جاهدا, Аллагь учун гьажгъа барды деп айтып, шолар да шо гьаж шону гетдирер деп айта. Сонг فيأتونه من قبل يديه, сонг эки къолундан да булан малайиклер азабы гелир деп айта. Гелген заманда о заман айтар деп айта. فتقول الصدقة, гёресиз, садагъа этмек уллу зат, кёп уллу къыйын чы садагъаны бермеге. Дюньяда этген садагъасы гелип, айтар деп айта эки де малайикге. خرجت من هاتين اليدين, эки де къолдан деп айтгъан, кёп-кёп уллу садагъалар чыкъгъан, حتى وقع في يد الله, Аллагьны къолуна барып токътагъан, ابتغاء وجه, Аллагьны разилигин аламан деп айтып, дюньяда малын, мюлкюн садагъа этген бу адам, فلا سبيل لكم, олай сизге гелмеге ёл ёкъ деп айтып, садагъа ону гелтирер деп айта. О заман فيقال له, огъар айтылар деп айта. هنيئا, сагъа сююнч, طبت حيا, дюньяда арив яшадынг, муна Миграж гечеге гелдинг, намаз къылдынг, ораза тутдунг, Аллагьны ихсан этдинг, Пайхаммарны сюйдюнг, Пайхаммарны сюннетин юрютдюнг, дюньяда арив юрюдюнг, وطبت ميتا, арив кюйде оьлдюнг деп айтып, бугъар арив кюйде малайиклер гелир деп айта. О заман الجنة, женнетден тёшегине гелир деп айта. ويفتح له في قبره, къабуру ачылар деп айта. مد بصره, гёз гёрегенче къабурда уллу болуп, тёшегине гелир женнетден. ويؤتى بخزي من الجنة, женнетден дагъы да чыракълар да гелир. فيستضيء بنوره, оьзюню нюрю булан, إلى يوم يبعث الله من قبره, къабурлардан адамлар тиргизилежек ахыр заман. Шо заман болгъунча шу женнетден чыракъ да гелип, ярыкъ бере туруп таймас деп айта къыямат гюн. Гёресиз, биз бу къылгъан намазлар, оразалар, садагъалар, гьар ким оьзю этген, садагъа этемен дей бирлери, огъар бу дей. Гёресиз, садагъа нечик сёйлежек, не этежек? Сонг дагъы да мунда яза. في روض الريان деген китапда, عن بعض الأولياء, Аллагьны досларындан, Аллагьны валилеринден айтыла. قال: سألت الله أن يريني مقامات أهل المقابر. Мен Аллагьгъа ялбардым деп айта бу яхшы адам, тиледим деп айта. Оьлген заманда къабур агьлюлер магъа ерлерин гёрсет, шолар не бола экен, не деген къабурларда не этип тура экен деп айтып, магъа гёрсет деп айтып, Аллагьгъа тиледим деп айта. فرأيت في ليلة من الليالي, бир гече гетген заманда деп айта, магъа Аллагьу Таала шо къабур агьлюлени гьалларын гёрсетди деп айта. قد انشقت, къабурлар ачылды деп айта. وإذا منهم النائم على السندس, бирлери дарайланы уьстюнде юхлай эди деп айта. Бирлери тёшеклерде юхлай эди деп айта. ومنهم النائم على الريحان, бирлери арбагьат кюйде юхлай эди. ومنهم النائم على السرر, бирлери тахланы уьстюнде юхлай эди. Шонча леззетли кюйде гёрдюм. ومنهم الباكي, бирлери йылай туруп гёрдюм. ومنهم الضاحك, къабурлар ичинде бирлери кюлей туруп гёрдюм. قلت يا رب, эй мени Есим Аллагь, бары халкъны болдургъансан, тувдургъансан, لو شئت تساويت بيننا في الكرم. Сен сюйген бусанг, я Аллагь, бары да бу болмас сени. Шу гьалда болмай, бары да халкъ бир гьалда этип болмаймы эдинг, бир гьалда даража берип болмаймы эдинг деген заманда, فنادى مناد من أهل القبور, сонг къабурлардан уллу тавуш гелир деп айта. هذا، هذه, бу къабурлар, منازل الأعمال, дюньяда этген амаллагъа гёре берилген даражалар деп айта. Муна бу Мигьраж гечеге гелгенлер, мавлетде олтургъанлар да, гелмегенлер де, уьюнде олтургъанлар да, мундагъылар да бир йимик болажакъ. О саялы къабурлар сени боюнга, союнга къарамай, дюньяда этген амалларынга гёре бола деп айтды дей. وأما أصحاب السندس, арив дарай тёшеклерде ятгъанлар, فهم أصحاب الخلق الحسن, олар дюньяда арив къылыкълы адамлар деп айта. Къылыгъы Пайхаммар арив болгъан, о саялы Пайхаммар макъталгъан, дюньяда лап да арив адам, арив къылыкълы адам, устаздан да къылыгъы арив, къылыгъы арив болсун деп айта. Къылыгъы арив болмагъан гиши, къардашлар, бир амал Аллагьдан къабул болмас. О саялы къылыгъы арив болгъан гиши, гёресен, къабурда нечик арив ята, къардашлар. وأما أصحاب, дарайларда ятгъанлар, къардашлар, فهم الشهداء, олар шагьитлер, Аллагь учун, дин учун оьзлени малын, мюлкюн берген адамлар. وأما أصحاب الريحان, о рагьат кюйде, эркин кюйде къабурда ятагъанлар, къардашлар, فهم الصائمون, ораза тутагъанлар. Гёресиз, бугюн ораза тутагъан кёп адам бар, уьч ай тутагъанлар бар, къардашлар. Ораза тутагъан адамлагъа тангала къабурларда нечик уллу даражалар бар, къардашлар. وأما أصحاب المراتب، يعني السرر، فهم المتحابون في الله. Дагъы да алар нетген заманда Аллагь учун сюегенлер. Аллагь учун бирев-биревню нечик сюе? Масала, бир адамны, масала, малы учун сюймей, акъчасы учун сюймей, дос этип бир адам тутгъан адам, къардашлар, шу адам, къардашлар, Аллагь янында тангала къабурларда шолар болур. Амма бирдагъы къабурларда адамланы йылай туруп гёргенбиз деп айтып, мунда яза. О йылай туруп оьтюп гетген адамлар къабурланы ичинде, олар кимлердир деген заманда, дюньяда гюнагь ишлер эте, эте, эте туруп, тавба этмей, дюньядан чыкъгъан адамлар. Олар къабурда йылай туруп гёрдюм деп айта. Амма кюлей туруп адамланы да гёрдюм деп айта. О кюлейген адамлар кимлердир деген заманда, о кюлейген адамлар дюньяда хата иш этген заманда, «Эй Аллагьым, менден геч», – деп айтып, ялбарып, гёзьяш чыгъарып, тилеп, тавба булан чыгъып гетген адам тангала къабурда кюлей деп айта. Гёресиз, къардашлар, дюньягъа чыкъгъан ахырда къабурда учун, оьлген булан битип къалмай, гёресиз, къабурда нечик бар, бизин дюньяда этген амаллагъа гёре бола. Абу Талибден айтыла, كرم الله وجهه: «من أكثر ذكر الموت», оьлюмню эсгермекни ким кёп этсе, валлагь, мен 50 йыл бола тура, мунча йыл бола тура, я Аллагь, яшагъанман да, тангала оьлме тарыкъ, я Аллагь, къабурда ятмагъа тарыкъ, оьлегенде де жаным рагьат ала, Аллагь, къабурда, Аллагь, сен яхшы амалларны къаршы эт магъа деп айтып, шолай этип, дюнья аз да, дюнья аз затына рази болгъан кюйде нетсе, къардашлар, Аллагьу Таала шондан рази болур. وإنما الإنسان, инсан, муна биз, къардашлар, ضيوف, къонакъларбыз. يقيم قليلا عنده. Аз сора межитге гелгенбиз чи биз. Межитден уьйге гетме тарыкъбыз. Шолай дюнья дюньяда, ахыратгъа барма герекбиз, къардашлар. Дюньяда аз яшайбыз, ахыратда кёп болабыз, къардашлар. О саялы, فذلك علينا, шо саялы бизге тийишли бола, أن نتفكر في أمور القبر والموت, къабурну гьакъында ойлашма герек, къардашлар. والآخرة, ахыратны да ойлашма герек. ولا نضيع أيامنا, гюнлерибизни зая этмейик. فإنها رأس مالنا. Шо малыбызны башы, гьали бугюн бир затда мигьражгъа гелген гиши уллу Аллагь янында, масала, акъча этген заманда, савдюгер этген заманда, савдюгерден къазангъанда нечик бола? Шолай бизин савдюгерибизни башы, бугюн мигьражгъа гелген адамлар ахыратда къазанагъан адамлар болажакъ, къардашлар. Шо, къардашлар, حتى يكون المراد عظيمة, уллу бизин тарайлар уллу болсун учун, дагъы да уллу болсун къыямат гюн, шо саялы биз яхшы амаллар кёп этме герекбиз. Муна мигьраж гечелеге гелме герекбиз. Аталар гелме герек, аналар гелме герек, яшлар гелме герек, хоншулар гелме герек, бары да халкъ гелме герек. О саялы гёресиз, Пайхаммарны нюрю 14 000 йыл алдын яратылгъан болгъан. 14 000 йыл алдын яратылгъан Пайхаммар нюрю Адам пайхаммаргъа тюшген. Адам пайхаммардан сонг Мусагъа тюшген, Нугьгъа тюшген, ондан тюше, тюше, тюше туруп, лап да таза адамлар деп айтып, жума гюню айтдым мен, Абдуллагьны, Аминатны къурсагъына тюшюп, шолардан чыкъгъан. Абдуллагь, Аминат не адамлар болгъан деген заманда, бир заманда асилик этмеген, бир заманда зина этмеген, шолай тюз адамлар болгъан олар. О саялы мен жума гюню айтма сюемен дагъы Адам пайхаммарны гьакъында. Адам пайхаммар Рухул Баянда яза, Адам пайхаммар, къардашлар, о женнетде турагъан заманда, огъар о терекден ашама деген заманда о терекден ашагъан болгъан. Ашагъан болгъан заманда Аллагьу Таала ер юзюне тюшюрген деп айта. Ер юзюне тюшюрген заманда о оьзюню ичинде ашагъанларын къусду деп айта. Къусгъан заманда шо заман шону йылан ашады деп айта. Шо заман айтды деп айта, шо йылан деп айтды дей, къыямат гюн болгъунча агъусу да, ачувланмагъы да шону таймажакъ деп айтды. Гёресиз, йылан нечикдир, адамгъа чаба, шону ашамакълыкъдан шо асар этип, она шолай йыланлар ачувлу болгъан деп айта. Сонг арты сонгунда о Адам пайхаммарны ичинде бары да ону агъусу чыкъмай деп айтгъан, къалды деп айта. О заман о оьзюню Гьава деген къатыны булан ювукълукъ этген заманда деп айта, Къабил деген уланы тувгъан ону. Къабил Гьабилни оьлтюрген. Шу гьали оьлтюрген адамлар деп айтгъан, бары да яман деген адамлар, бары да Къабил булан байланып эте деп айта. Гёресиз, къардашлар, яман аш, яман сёз яшгъа, анадагъы къурсакъгъа асар эте, къардашлар. О саялы Аллагь китапларда яза, яшлар алда эмчекге береген заманда гьакъыллы къатынланы, асил къатынланы, яхшы къатынланы сютюн бере деп айта, сют деп айта. Яшны арив эте дей, яман эте дей. Гёресиз, къардашлар, нечик мунг тергев бар, нечик мунг иш бар, къардашлар, сёз сагъа, къардашлар, биз южа, гьали мунда Аллагь нечик рагьмулудур бизге. Суфьяну Саври деген адам, يجاور بنفسه على ولد، يجاور بنفسه, бир яшны уьстюне баргъан болгъан. О яш оьлюм базарда болгъан. О яш бек чомарт сёйлей болгъан, арив сёйлей болгъан. وأبواه يبكيان. Я яшлар, ата-анасы, яшы дюньядан гетген заман къыйын болмаймы? Ата-анасы йылай болгъан. Улан шолай арив кюйде кюлей болгъан. فقال, о заман айтды: لهما لا تبكيا من أتان. Ана, магъа йыламагъыз деп айтды. فإني قادر على من هو أرحم بي منكما. Мен сизден де рагьмулу, яхшы адамны алдына бараман, Аллагьны алдына бараман. Сизден де рагьмулу. Неге йылайсыз деп айтып, о улан олагъа сабур салып. Шолай, къардашлар, тангала биз де яхшы амаллар булан барсакъ, Аллагьны алдына бизге де Аллагь рагьмат эте, къардашлар. جرعة النصيحة مرة لا يقبلها إلا أولو العزم. Насигьатны бир гиччи тамчысы деп айта, о нечакъы аччы деп айта. О насигьатны къабул этмей деп айта, акъыллы адамлар болса. Жума гюн биз насигьат гьакъында, ваъза гьакъында, мигьраж гьакъында айтгъан эдик. Акъыллы адамлар муна сизсиз. Насигьатны къабул этдигиз. Насигьатны алдыгъыз, Пайхаммарны сюегенни билдирдигиз. Пайхаммар биз, Пайхаммар учун дюньягъа биз чыкъгъанбыз. Барыбыз да, жума гюн айтгъан заманда муна англагъанлар насигьатны, муна гелгенлер, къардаш. Озокъда, авругъан, затмысы башында. Амма гелмегенлер, къардаш, шо насигьатны англамагъанлар, къардаш. Аллагьу Таала шоланы юрегине англамагъа салсын, къардаш. فالمؤمن يحب المؤمن. Биз муъминлербиз, къардашлар. Биз ювукъларыбыз. Бирев-биревню сюйме герекбиз. فإن المحبة, бирев-биревню сюймек, من الأخلاق الحسنة, арив къылыкълардан, والأوصاف الشريفة, сыйлы сыпатлардан. Биз муслиманларбыз. О мени сюйме герек, о мени сюйме герек. Барыбыз да бирев-биревню сюйсек, шо арив къылыкълардан болажакъ. Болмай буса, арив къылыкъ ёкъ буса, къардашлар, бирев-биревню сююп болмай, къардашлар. О саялы тангала, къардашлар, не бола деп айта? Шолай бир-бирин сюйген адамлар, къардашлар. وفي الحديث, гьадисде бар: إن من عباد الله, Аллагьны къулларындан бар, عباد, къуллар бар, ما هم بأنبياء ولا شهداء, ол пайхаммарлар да ёкъ, ёкъ, шагьит пайхаммарлар да, шагьитлер олар къыямат гюн урушажакъ. Неге дегенде, Аллагь янында абур бар саялы. قالوا يا رسول الله, эй Аллагьны элчиси, أخبرنا من هم, мунча сыйлы адамлар, пайхаммарлар урушагъан адамлар, нюр ичген адамлар, булар кимдир деген заманда, وما أعمالهم, олар дюньяда не этген, биз де этейик деп айтып, пайхаммаргъа ялбаргъан заманда, قال هم, о заман айтды дей, قوم, олар къавумдур, تحابوا في الله, Аллагь учун сюйген, كل خير على خير أرحام, къардаш деп сюймеген, мал берген деп сюймеген, Аллагь учун сюйген. إن وجوههم, оланы бетлери, أنوار, нюрлердир. وإنهم, олар, يعاقبون على منابر من نور, нюрлю болгъан, оьр болгъан минбарларда болажакъ. ولا يخافون, олар Аллагьдан да къоркъмажакъ. إذا خاف الناس, халкълар къоркъгъан заманда, ولا يحزنون, олар пашманлыкъ этмежек. إذا حزن الناس, халкълар пашман болгъан заманда. Гёресиз, къардашлар, бугюн биз Аллагь учун биревню сюйсек, биревге яхшылыкъ ёрасакъ, тангала не шулай даражалар бар, не шулай яхшылыкълар бар, къардашлар. Ай дюньяда биревню сюйейик, яман болгъанда шогъар къыйналайыкъ, яхшы болгъанда сююнейик, ата-анагъа кёмек этейик, дос болайыкъ, къардаш болайыкъ, бир болайыкъ, тангала оьр болгъан минбарларына минип, Аллагь янында арив болайыкъ. Дюньяда этмесе, къардаш, ахыратда ёкъ, къардаш. Муна бугюн шу гелгенлер сиз тангала Аллагьны алдында шундан табып сююнежексиз, къардаш. فإن المحبة, шулай бирев-биревню сюймек, من الأخلاق الحسنة, арив къылыкълардандыр, къардашлар. Арив къылыкъ болмаса, къардашлар, сююп болмай, бирев-биревню сюеген адамлар арив къылыкълар болажакъ, къардашлар. Шулай, къардашлар. Тангала гёресиз, وفي الحديث: يحشر يوم القيامة أناس من أمتي من قبورهم إلى الله. Тангала къыямат гюн бир тайпа халкъ деп айта, къабурдан чыгъажакъ, олар донгузлагъа, къардашлар, маймунлагъа ошажакъ деп айтажакъ. Олар неге болду деген заманда, къардашлар, асси ишлени этген заманда шолар сюртюнюп, ялынып айтып болмай, къардашлар. وكفوا عن النهي, шолар да гери уруп болмай. О масъалада асси ишни, яманланы гючлю эте къоя, къардашлар. Тангала шолай болажакъ. فالمداهنة, бирев-биревге ялынмакъ деп айта, من أعمال الكفار, капирлени ишлериндендир. والدعوة, амма халкъны динге чакъырмакъ, Аллагьгъа чакъырмакъ, пайхаммаргъа чакъырмакъ, من أخلاق الأخيار, яхшы адамланы къылыкъларындан. Аллагьу Таала яхшылардан этсин. Шо охугъан мавлидлени къабул этсин, садагъаланы къабул этсин, къазаныш иманны артдырсын, динни артдырсын, бизин уллулагъа Аллагь савлукъ берсин, жагьиллеге савлукъ берсин, къатынлагъа савлукъ берсин. Я Аллагь, сыйлы, енгил болсун, онда бары да адамлар Аллагь гьар балагьдан сакъласын, къабурну азабындан, жагьаннемни сират отундан сакъласын. Я Аллагь, тангала пайхаммарны шапааты булан бирче женнетлени тёрлерине гирмеге бизин къазанышлагъа да Аллагь насип этсин. Бу къазаныш алдында етти якъда къабурланы бар ки, бизин шоланы къабурлары женнет эшигине Аллагь къуват, гюч берсин, я Аллагь.